Rijch'ariy, hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Mayk'ajkamataj kay nanayta apasaj? Buen día, hermano Benigno. Imanankitaj makiykitari? Makiyki jap'isqalla kashankiqa. Allin p'unchay, hermana Inocencia. Ari, kay ñawpaj semanapiña kay makiyta nanaykuchikorqani. Cuidakunkipuni ari, makiykita jampiykukullay. Diosmanta mañakusunchik kay makiyki sanoyananpaj. Hey, hermano Benigno, listoñachu kanki Tata Diospa qhelqanmanta yacharikunanchejpaj? Ari, wakisqaña kashani kunanqa Tata Diospa palabranta yacharikunanchejpaj. A ver, uyarisunchik imachus pasan hermano Ambrosiota. Rishani visitaj hermana Pelagiajta, ñapis chayaykushaniña qayllapiña kashani. Kaypis dich kunanqa, chaypi punicha kashan ari takaykuni punkuta. Hermana Pelagia. Buen día, hermano Ambrosio. Hermana Pelagia, hamushani visitare. Walejtapuni hamunki, hermano, visitawa. Necesitasharqanipuni visitata. Hermana Pelagia, imaynataj kashan familia, walejllachu kashan? Ay, hermano, ancha problemalla hamun noqaman. Imaraykuchus debeni bancoman chayman paganaypaj trabajani, mana tiempo kanchu. Jinallataj parejapis machajlla purikamun ari. Ay, hermana, entonces kay qosaykiqa tomaytacha qallaykapun ari. Ari, chay problemata apamullantari. Hermana Pelagia, Tata Diosman qayllaykuna tiyan aswan. Pay atenqa cambiayta, Tata Diosllaman chimpaykunanchej tiyan. Ay, hermano, walejtapuni chayta animaykuwanki, kunanqa sapa p'unchay Tata Dioswan parlakusaj. Ari, chayqa walejpuni kashan, noqapis yuyarikusaj qampaj mañasaj Tata Diosmanta. Ay, hermano, pachi niyki, hermano. Bay, kunan hermana noqa visitariyki, kunanqa rirqusaj jaqay waj wasimanñataq, hermano Hakichutañataq kunanqa visitarqamusaj. Ya está, hermano Ambrosio. Ari, visitarqami, paypis munashan visitataqa. Ay, kayqa hermano Hakichu kaypi trabajaypi kay rumista astaykachishasqaqa. A ver, noqapis yanaparqusaq kay rumi uqhariyta. Kaypiqa hermano trabajashasqankiqa. Buenos días, hermano Hakichu. Buen día, hermano Ambrosio. Ari kaypi llank'aykushani, noqapis ari kaypi trabajo atipaykuwajtin llank'aykushani. A ver, yanaparisqayki kay cemento bolsata apapusqayki. Iman churaykamay, a ver, hermano Hakichu, noqa aparqapusqayki. Ay, hermano Ambrosio, kay iskaytapuni cargaykusqay qan kallpayaw kashanki, hermano Ambrosio. Ari, cargaykulla, cargaykulla, aparqullasaq noqaqa. A ver, ya roqachillas. Ay, wasayta nanaykuchikuni. Hermano Ambrosio, imanakunkitaq wasa nanaykuchikunki? Pampapisin kashankiqa, hermano Ambrosio. Ay, wasay nanaykuchikuni, hermano Hakichu. Wasay nanasqapuni karqa, chayta hatarirpachikuni. Ah. Ay, hermano Ambrosio, amapas hina kajtin trabajanaykichu karqa, manchayqa descansakunallay karqa. Kunanqa, hermano, haku, haku risun apasqayki hospitalman, hermano. Hampina wasiman chayaspataq, hermano Hakichu, ima pasanri, hermano Ambrosio accidentakusqa nishnaqa. Ari, may k'uchi pay chayaykamun, ay, yanaparimu nawaspa yanapashawarqa, ajinallapi wasanta nanarpachikun. Kunan kay hospitalman aparpamuni kay hampina wasiman, kunan kay estupi emergenciapi karqushan ari. Payqa maytapuni visitawaq kanchik ari, kunanqa paynejta Tata Diosmanta mañana ari. Ari, paynejta mañasunchik, hermano Ambrosiorayku ashkhata mañana Tata Diosmanta. Suqta killamanta. Ay, hermano Ambrosio, visita hamushayki, imayna kakushanki? Ay, hermana Pelagia, hermano Hakichu, walejtapuni hamurqawankichik visitarej. Ari, ñapis mejorashaniña kunanqa kay silla de ruedaspi chukuykuytawan puriykacharishaniña ari, walejtapuni ama anchata pachi niykichik. Qan silla de ruedas kashanki, hermano Ambrosio, pero noqayku chhikataña uraykuqa, chanta manachu allinta uraykuman karqa imatari, manapuni usqhayta hamyawnaykipaqri. Noqapis chayta nini ari. Imajtintaq mana sanoyanchuri, noqayku chay jinata Tata Diosmanta mañayku, ayunayku. Imataq pasanri, manachu Tata Dios uyariwanchik imataqri? Ay, hermano Hakichu, Tata Diosqa yachan ima tiempopichus sanoyanayta. Noqanchisqa Tata Diospaj mandunpi kanchaj payqa wakichinqa uj día sanoyapunaypaj, hermano Jaquicho. Ama preocupakuychaschu noqamantaqa. Tata Diospi noqa confiakuni. Payqa imaratuchis payqa sanoyachiwanqa. Walejtapuni qankuna noqarayku urarqankichej, hermanos. Hermano Benigno, imayna rikch'asunkichik hermano Ambrosio kawsayninri? Ajina noqanchejqa a veces pasan y noqanchejqa uranchaj uranchaj. A veces mana usqhaytachu chayamun ari chay kutichiyqa. Munasqa pani, munasqa wawqi. Wakinkuti yuyanchik Tata Diosqa usqhayllata uyarinawanchikta. Pacienciakuna kachun. Dioslla yachan munayninman hina mayk'aqchus uyarinawanchikta. Ajinata nin Tata Diospaj qillqanpi Romanos libropi 12 t'aqapi 12 chiqllaypi nin kay hinata. Diospi suyakuspa kusikuychej, ñak'ariypi sinch'ita sayaychej, mana sayk'uspa Diosmanta mañakuychejpuni. Wawqikuna, panakuna, qankunapis ama sayk'uychejchu Tata Diosmanta mañakuspaqa. Tata Diosqa tiemponpi kutichimuwasunchej mañakusqanchejta. Noqanchisqa munasunman chayratito, mana hinachu kashan. Tata Diospaj munayninta noqanchej suyananchej tiyan ima tiempopichus chay oracionninchis kutimunanta. Diosmanta mañakuptinchik Dios uyariwanchikpuni. Chaywanpis mañakusqanchikta quwasunchik paypaj munayninman hinalla. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaj. Kunan kutipi yacharikusunchaj kay versículota Romanos libropi 12 t'aqapi 12 chiqllayninpi. Diospi suyakuspa kusikuychej, ñak'ariypi sinch'ita sayaychej, mana sayk'uspa Diosmanta mañakuychejpuni. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunan kutipi yupaycharisunchik q'umir seminariomanta. Yupaynin kashan 39. Qanman Dios mi oracionpi kay pachapi mayllakispa. Qanman kamuni confiaspa willasqayki llakinita. Maskha kutista mañayki qanpaj yanapayniykita. Maskha kutista tarini askha bendicionestaqa. Qanman Dios mi oracionpi waqyakuyki mañakuspa. Fiel kayniykipi creyaspa ñak'ariypi rikukuspa. Uyariwanki yachani mañakusqaytaqa, Señor. Sinchi kallpakamuwanqa qan Diosmanta mañakuptin. Kunan Dios mi oracionpi almaypaj kusikuyninta. Kay waqay llaki pachapi mañakullasqaykipuni. Uj p'unchaypi qanwan kasaj wiñay gloriaykipi, Señor. Manaña mañasqaykichu ñawpaqaykipi kaspaña. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.